Helo, shwmai, Ricardo Evans dwi'n 19 oed a rwy'n byw yma yn y Gaiman. Dwi'n byw yn yr aelwyd efo mam a thad. Fy mam yn gweithio yn yr ysbyty lleol a thad yn gweithio yn y gyngor lleol hefyd yn yr adran Gyrddyd a Coeden. Wel, y myfyrwyr dwi'n astudio yn y Prifysgol Patagonia San Juan Bosco yn Rhylew. Dwi'n dysgu ddaearyddiaeth i gweithio fel athro yn y dyfodol. Mi ddechreuais i ddysgu Cymraeg pan ro'n i'n plentyn yn lle nain a daid, ond ychydig iawn i ddeud y gwir. A wedyn mi ddechreuais i ddysgu Cymraeg fel gwersi efo Karen Jones, Gabro Restuccia ac athrawon sydd wedi bod yma, athrawon o Cymru yn ysgol uwchradd Camwy yma yn y Gaiman hefyd. A wel, yn y flwyddyn 2018, mi enillais ysgoloriaeth Dom Grafel i fynd i Cymru i astudio am dymor yn Coleg Llanymddyfri yn Canolbarth Cymru. Mi oedd yn profiad arbennig o dda i fi. Wel, yn ystod yr arcefn coronavirus, dwi fama hunan ynysu yn y tŷ, a weithiau dwi'n mynd allan i brynu rhywbeth yn y siop oherwydd dwi'n byw yn ymyl y siop. A weithiau dwi'n mynd am dro ychydig bach drwy'r ardal lle dwi'n byw. Dwi'n anfon llawer o gyfarchion i bawb yn Hymru ac i bawb yma yn y wladfa hefyd. Hwyl am y tro, tata!